tate thumang sa mahmah hi. A taktak a naupangte maw, a thumang lo pen ei nu le pate. I tate nu le pate ngen ngiat e. I theih loh hang maw, ong ngen in ah. Khat vei ci khin leng i taten ciamteh siset e. Ciamteh siset i gen khit pen amau ciamteh in ah. A ciamteh lo pen nu le pate hi zaw e, khat vei gen leng khat ci zel, khat vei gen leng khat ci zel e. Tua ciang naupangte in ah bang hiam a zuih zawk ding zong kithei lo e. Scholarship tam lua hi teng ah. Scholarship tam in ah maw, tua pen maw, scholarship pia leh hi hi lai ve. A sang sum khempeuh free. Tua pen e, a kha khat a nek ding maw, 10,000 le 5,000 pia. Pawlkhatte ciang a 10,000 pia. Tua pen kha sum sang hi lo maw, a ci e ken. A tua hi teng mun ah Kawlgam ah mun dang ah na mawk ko maw sang pilna la ngah ding a, sum la ngah ding maw. Tua kan a hoi om ding maw ci e, tua zong. Hello, Viva Podcast pan khat bek maw kik lel ung e. Tuni in ah Bangkok, Thai gam Bangkok khuapi sung ka tun laitakin ah, i mite sungah podcast bawlpih ding kua om ding hiam ci-in ah zong in ah, tua ciangin ah ka kankan laitakin ah hiah zani hi leh, hiah makeup lam tawh kisai mate sang kiangah amah tawh holim khin in ah, tuni in ah Malaysia ka ciah kik ma maw ding ciang tua zawh nai khat khawng ciang ciah ding ka ciang a, ka ciah ma in ah zani a hiah U Nuamte kiangah kimu in ah, hih a diak ah pen tua i podcast ding hi leh Thai gam sungah hih gambel khat i itna tawh ci ni maw, ei gam hi lo gam, gam dang khat a i belhna sungah naupangte i pilsinna lam ahi zongin ah, nuntak khuasak zia tua ciangin ah suahtakna tua ciangin ah a tuamtuam mate hih lamah a daily life te uh pen, tua khat Malaysia khawng zong a mun tuamtuam a, ei mipihte in ah, Thai gam a om i mipihte i tuakkhak le amau i nuntak khuasak ziate thei leh hoih kha tam mate, knowledge a ding ahi zongin ah a tuamtuam in ah thei leh hoih kha tam cih tawh tuni, zani ka gen leh U Nuam in zong hong sang ahih ciangin ah lungdam mahmah in ah tuni hong kiho to nung in ah, a tuamtuam mate ko i bat tantan hong kiho hi hiat nung e, free takin hong kiho nung ahi in ah. Ka tunna uh bel Thai ciangin ah สวัสดีครับ ci tawh hong nosa dong hi ci. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Ok, U Nuam tawh kiho to nung in ah a hun zong om khol na lo ciang U Nuam zong amah business women ahih ciangin ah buai mahmah in ah. Ok, U Nuam no hi ham na tun zo sawt ta maw? Ka tun zo tut pen kha 10, kha 10 val ta maw? Kha 10 le kha khat sungah lut ta. Kha 10 le kha khat ci leng nungkum. Tukum. Tukum sung sawk ve. Tukum January kha. Ok. Na pai uh pen van lam mah tawh pai? Van lam mah tawh pai. Ok. Tua leh kidong pai seisai leng. Kawlgam le Thai gentehna Kawlgam bang hi leh hi, i gamvai tawh pen kisuakta khol lo ci o. Tun Thai hi leh pen a gam uh a mite a suaktak mahmah hang a i gam bel i ciang a maw. Tua tengah suahtak lam tawh kisai zongin ah a nopna le a haksatna ci a kipan tawh a kibang lohna khat tawmcik gen ve leh. Kawlgam le Yangon le maw, Yangon le hi Bangkok. Nang a ding panin ah nop na sakna ahi zongin maw, suahtakna ahi zong. Yangon le Bangkok, Kawlgam le Bangkok maw. Kawlgam le Bangkok ciang a pen Kawlgam a bel i theihsa dan mah tu laitak khuahun hoih vet lo maw, hoih vet lo in ah na sem ta leng zong i nasep zah a thi yauh lo maw. Tua ciangin ah na i sepnate ah zong ei mahmah zong kisuakta lo. Kisuakta lo, i lau tam maw, i lau tam in ah lem le zong i lau tam, a lem loh ciang zong lah dipkuatna tampi tak om ahih ciang a, lungsim lamsang bel Bangkok i tun leuleu tak ciangin ah i nuntakna bangci ding cih lamsang, i sum zat ding tawh kilunghimawh in ah, tua i khalauna maw, bangci ding, i kim i pam pan bangci tam, galkap teng pai tam, palik teng pai tam cih dante pawl lamsang a bel e, i lungsim suakta mahmah in tua bel nuam. Nuam. In ah a hiang hih lam pan a i haksatna khat leuleu pen i sumkhek kibang lo, sumkhek kah lua maw, sumkhek kah lua in ah hih lam a sum i zat tak ciangin ah en pen a Thai sum a nei venvan hi lo in Kawl sum mah i nei ciang a i Kawl sum teng khek in ah hih teng a sum i zat ciang a i sumkhek tawh i ngaihsut ciang i nisim i zat sum tawh i ngaihsut ciang a tua pen i lung khat bangci ding ia, i tun cil lam maw, tua i lung khat gim, i lung gim. Kingaihsun kei sok ve. Kingaih van lei ding bang hi leng gentehna. Kawl sum, sumkhek tawh tuat pahpah. Sumkhek tawh tuat pahpah gentehna. Hoi, hih tengah baht pek 10 man bang hi leh, ei Kawl sum tawh 100, ci dan 1000. 20 a mat a le 2000 cina en tuat pahpah e. Nung sung teng bang 150, 190 bang tun cianga pen a 200 suak ai cianga e. Tua dan cianga ei pen pawngset mek kul lo a i vakvakna e. Kituattuat in bangmah kilei ngam lo e. Ina kihi tua lam sanga pen sum le pai lama cin hi maw. Ina tawmkhat haksatna om. A hiang lungsim lam sang bel, Kawlgama i om le hitanga i om pen, Kawlgama i om le Bangkok a i om pen maw. I suahtakna kikhai lua. Lungsim bel, i theih loh kala kha khat khit kha khat, ni khat khit ni khat a dam to semsem hi. Lungsim maw, lungsim. Tua in na cih pak bang tua Kawlgam bang hi leh, sempi lo leng lah i lungnuam lo e. Gentehna veng le pam a bang ci thei ding. Kei bang hi leh, Yangon sai bang hi leh, tua na cihna na ka lungkham mahmah pen. Khatvei cianga vengten bang um mel lo co ei, a ne pana pai cianga. A nga mi khong tam ong lut pen le zong. Amau zong hawh nuam lo ci khong e. Ong en en ci dan khong maw. Tua lam hi na. Ne cina sempi lo leng lah lem lo, sempi kei le la ngaih sutsut ina, denga cia i khuahun mahmah pen dana. Up and down hi dana kipeipei cia maw. Tua cianga denga na cih pen. Sum vai pen. Tun Thai pana a zong hi leng thu khat e. Thai a i zon pen, Thai a zang hi leng thu khat e. Tun ko bang Malaysia bang hi leh. En Kawlgam suma i puak ei cia maw. Kawlgam suma i puak pen, i khek cianga, Kawlgam suma teng 10 zon ding pen haksa lua. Kei a ding ma haksa lua ina a hianga. Hua teng pana, sum khek ding a en Malaysia zang ding i cianga. Kawlgam sum teng 10 pen, Malaysia suma pen, tulaitak bang hi leh, teng 8 ci khong e. Nungnung bang hi leh, sum khek pen 1100, 1000 kim khong e cianga. 1000 khong hi na, teng 10 pen, kua teng khek leng 1100, 1200 khong kiang a hianga. Hinana seti khat pen, hinana seti khat pen. 2000, 1600, 2000, ci bang man ai cia maw. I bang ci ding hi a. Kawlgam pana i zon pen hua lama i zang leng lem ngiat lo e. A hianga lawmten bang, lei le lo i te, lei le lo ci e. A hianga hua lama a sum zong ta, hua lama sum ngah ta i cianga. Khakara pen 2000, bang cia le sa an, an sai khonga a semte ne leng in zong 2000 ngai cianga. Ama ding zat nop ta e. Ei a dinga pen, Kawlgama pen khakhat normal mimal khat ina teng 20 ngah ding pen haksa e. Ina sum zatna bel tu donga bang ko zong haksa sa lai maw. Ngaihsunsun, ngaihsunsun, tuat den kei na la nei lei ngam ngiat lo maw. A dinga ci lungsim lam leuleu bel ya Malaysia khong a zong refugee tua hi tai hanga a khat vei nih vei bek hi na tun Kawlgam pen bang hun a kithei lo e. Ai cianga Malaysia bang hi le zong refugee tawh pai ten leng zong pen suahtakna kikhai veve maw. Ya. Hi peuhmah ei. Tua le, Kawlgam mi hihna khat tawh vaksuk vaktohna khawng tua ciangin ah nasemna bang a sem nuam hi leng maw. Hi limit bang a le a kantat a om hia, gentehna Kawlgam mi hihna tawh maw. Thai bang na sem nuam hi leng. Gentehna in ah sai hong nuam, tua ciangin ah, mi gentehna ei mite zong tampi om dih ciang maw, mi kiang na sem ding ahi zongin e. Kawlgam mi hihna tawh limit maw, a kantat bak tua dan khawng nang i theih tantan nong thei le ciang. Kei theih tantan maw. Kawlgam mi hihna tawh bel hi gentehna company khawng hong ding hi leng bel ei min tawh kingah lo maw. Ei min tawh kingah lo ina hiah amau Thai minamte khat. Amau pen tathi hisak ding ina tua khit ciang ei pen a mai nungah maw. Tua tengah ei min lian tawh kingah thei lo suak ve maw. Tua khit cianga inn khawng zong a lei ding hi leng e. Ei min tawh kilei thei lo. Amau Thai mite khat ina nami khan ding ina ei bel a nei hi ding maw. Tua dana hina tua lam sanga hin tua khit ciang hi nasep a neu lam cin hi a nengnengte bel e hi saingak ci dan khawng tua khit ciang nasep bel tampi tak om a gam a khangto uaih cianga maw. Ei pen a koi lama lut ding ci bek hina maw, a neute a lut nuam leng bel Kawlgam mi tampi tak hite a nasem a om. Ina nasem nuamte a dingin bel nasep om sa ing hi tenga maw. Amau bang kha khat bang bangzah kim khawng ngah tam? Hi kei theih, kei muh ciangciang bang pawlkhat bang bel i amau a nasep uh ciang hi ko omna mahmah zong om in pawlkhatte cianga inn ah om ina a nek a dawn zong pia. Tua khit ciang om nang, giah nang, khol nang zong inn ah omsak maw. Tua pen hi, tua hi teng muna ko omna liana omte bang 1000 pia ci a, hiang tua bel amau tawmsa. Ina pawlkhat khatte ciang a bel a hamphate ciang 12, 13 ci dan a ka ngah uh zong a ci zong. Inn pia an piak hi lai maw? He, inn pia an pia, he. Inn pia an piak ci pen teng 12, teng 15 bang bel a hula khawl thei sak. He, he, a hula. Hang lamsap bel a amau le amau kisik khawl lai maw? A hang a inn le an a tam bei pen a ci maw? Tua khit ciang nipi ni khong off ci dan maw amau bel. A nasep zaw uh pen tuate pawl a nasep a tam zaw pen an sai khong ai diam? An sai tua khit ciang a hi gamdang mite in a nau cing, nau kem ci dan maw? Tourist tam ai ciang a hi lo diam maw? He, tourist tam ai ciang a. Mangkang hi mundang pan a nasem mi tampi tak om e, sai hongte ci dan tua khit ciang hi zum nasep, nasep nei gamdang mi tampi tak om ina maw, tuate kiangah inn nasem a tampi pen ei Kawlgam mi kitam. Ina Kawlgam mite bel inntek hoih a ngahte bang maw, nuamsa mahmah, sa leling nuamsa mahmah, Kawlgam bang a ciah nuam lo lel mai uh hi pawlkhat bang ka dotte maw. Nuamsa peuhmah. Ciah nuam lo lel lo dia. Ok, tua le amah khatkhat pen Kawlgam ah hi leh bang a manager te na lengin teng 4 teng 5 bang ngai. Tun sata sai khong a zong manager bang khan ding leng teng 4 khong tawh kingai. Tua pen amau pen, amau i kisap pilna pen ding a cinna, i buaih pen, buaih ngam tang ding. Bang a, LCCI ci khong a zong mara tuamtuam, ma sa tuamtuam kisam sa, tua te na leng zong, hi pilna te ngah khit ciang a, teng 4 khong e maw. Ena hi teng hai le ding a ci dan a, nau cing khat, ai kei le nau kem khat, inn phiat khat na leng zong pen amau a tawm pen teng 10 kim ngah ci o. Tua ciang a bel, khangno khat a ding bang a bel hun pen, tua na ci dan a, Kawlgam pan hun a le le ciang a. Mali khong a pai zo kei zong un e. Hi teng a, ana khan. Tua le, tuate pen laibu neite bek maw, ai kei le laibu nei lote zong ngah maw? Laibu nei, laibu nei a visa a om nawn lo e maw. Laibu bel len. A laibu bel nei limlim ding. He, laibu nei ina. Tua dan zong om. Tua khit ciang a tuma lai. Ei bel tu na tung ngeingai pan ci ni maw. Nidang pek a tungte hi, tainta minam dang pawlkhat ka dot ciang a tuma kum 10 lai khong bang a tungte bang bel. Amau laibu zong nei lo ni teng tun ciang a, a inntekte khong, a inntekte thusiamna tawh maw. Hi a gam mite i kat nei ci dan khong zong tampi tak na om e. Ka dotdot ciang maw. Ina tua hi ina laibu nei leng bel hoih pen maw. Laibu nei dingin tua panyawng kat a ci. Tua khong hi thei le bel tampi tak hoih ina. A hiang a nei lote zong lah, a nei lo a a om zong mi tampi tak om. A hiang bel gentehna nasep bang siau ding hi leng bel a tamzaw bel na khat deih zaw ding hi maw, laibu nei mah deih zaw ding hi maw. Nasep siau ciang bel pawlkhat ten amau a dot uh ciang a zong gen pah e. Visa pen amau i hi kul lo, visa nei hi ding maw, visa nei hi ding tua khit ciang ina, no, amau le amau a visa vai pen hi a nasepna a tathi ten buaipih lo ina, amau le amau a visa vai no le no a kan un a ci zong pawlkhat om. Nung deuh mahmah hi teng mun ei mi, ei Zomite khat mah maw, amah bel engineer hi ina, tua bang hi leh nasep ngah, nasep pia. A hiang a visa vai ciang a amau a tathi ten taun la lo. Taun la lo, no le no a hi un cin amah bang. Tua teng a lem lo kik suak ve maw. Ei visa vai i buaina penpen hi ta yawin taka om nuam te a ding a lah. Visa vai mah i buaina pen hi. Ok. Tua le ding a cin a visa nei ding ina work permit ei zong ina a tuamtuam mah le. Ei deih zawkzawk pen. In ei le ina hi ding ina. Tua ciang amau kiang bel tua hi le bel nasep haksa lo lo. Nasep haksa lo. Nasep tam. Kawlpau tun nasep sap ciang mang e, Kawlpau pau thei ding, Mangpau pau thei ding, ci dan a zaw kisam ngiat om. Tua khit ciang NGO lam bang ahi le Mangpau pau thei ding, tua khit ciang en pilna, ei, ahi thei khom ciang khat nei peuh leng, mate, buaih ngah ci dan hi le nasep. Khoi ni tampi tak om, nasep kisam sam hi mai. NGO a tei piante a ding ci pong ni. Tuate a ding ina nasep a khuan lan tam tok sang. Hi teng pen Kawlgam bang hoih lo ai ciang a. Nidang a Kawlgam a NGO sem khe deuh pen hi teng a Bangkok le Chiang Mai a ci sai a nguk ai ciang a maw. Hi teng a tun kituah tau ai ciang a. Nasem tampi kisam ina. A hiang a ding a ciang tuate a ding bel amau i kisap mah ong om zel e. Mangpau thei ding, Manglai thei ding. Le ciang ina tua amau i nasep, amau i sapna tua kisai a position a a thei om ding sak ve. Telna na nei ding. Sep theih lian. Hilh tawm ding hi lo sak ve. Thai pau i thei kei zong ina Mangte tamzaw i cia maw, Mang pau leh ding a na cina Kawl pau thei leng maw. Lem mahmah lo ding maw ta leh. Lem mahmah lel. Tua khit ciang Thai pau leh, Thai pau bel tua ei ko bang hi leh a haksat mahmah ciang e. Kei tena tawmtawm bel thei e. Tun pai khia leng, van lei leng a man ci khong bel amau pau a thei maw. Tua khit ciang a ngah ngah lo ci khong zong thei. Tua khit ciang a hiang a ning a tawng te i thei nop a i tel mahmah lo ciang Google Translate tawh e. Tua tawh pau mai e, amau hong sak. Tua khit ciang en zong tua tawh pau gik ci dan e. Ina lem lel. Ina. Internet hoih ei cia maw. Tua ciang a lem, tua lam sang a bel lem lel. Kei zong tua nung ko a makeup hong pai ina. Tua Chiang Mai pan a makeup hong pai ina. Amah a khuazang ua pen Mang pau thei ngiat lo e. Eng tourist pen dim piat dim e. Tu laitak bang pai leng kha khat peuhmah. Cutina booking i bawl kei le hotel bang booking bawl kei le kingah nawn lo e. A hiang a tua hiang a amau Mang pau thei kikip lo e. Ai ciang a en Google pan a Mang pau tawh gen ina ca Thai pau a ngaisak. Ciang a amau Thai a hong gen ina ciang en en zel ina tua pen hiang lem lele. Na kisem thei lo maw, kisim thei lo ina. Tua ciang khat vei ciang hi video ngente bang zong khat vei ciang ei mite pen pau khong i theih loh tawh na kilau limlim e na khempeuh. Lauhna tawh hong kiu kai ciang maw, na kilau limlim ina. Pau thei lo Sente bang khualzinte pau thei ngiat lo a, a zin zong tam cih taka tam e. A dot ding ua thei mahmah lo maw. Immigration bang a na khutpi hi ci mek aw a ci leng a ci thei lo om e. Gen ina na khut hi lam hih ding a ci zong thei lo. Ci mangmang om e, yang a tua mah tawh gam nang na zin zong ve. Ina hi teng bang a deng a ci dan a. A yang bel a khon lan bel Mangpau thamin sa yi tauh bek thei le bel ama ding bel nasep pen haksa lo hong suak dei. A ci kha ne hi i pongman i zat teng ci ni maw. Tua teng bel thei leng bel hoih penpen. Mangpau tua khit ciang a Thai la, a Thai pau zong sin zo leng hoih maw. Hoih zo lai sak leng maw. Thai gam ai ciang a maw. Tua khit ciang amau Thai pau a i pau le Mangpau a i pau zong e hong hopih dan kibang lo. Thai pau a pau leng van lei bang hi leng maw. Thai pau a dong thei leng a zi khong e tawm man zaw e. Mangpau a i pau lian a le a zi tam man e. Kentena bat pek 10 man pen Mangpau a va dong leng pek 20 ci. Ei Thai pau a dong leng pek 10 khong na hi e. Tua dan e. Thai pau a pau thei leng bel i van i vak suk vak tohna zong maw. Tampi tak. Mangpau a pau na pen amau gamdang mi cina a ut zah khat hong sa thei e. Tua dan khong zong om veve. Tua le kha khat bang ding ai ci. Tina khat kek leng teng 10 le teng 5, teng 10 kim a ngah ci leng. Tua le kha khat ina mi khat ina a tong sei ding bang gentehna ina inn bang kipia lo te ci ni maw. Nasem, phamawh kei nasemte koih phot ina. Hi tengah living standard khat suak ve, living cost pen. Inn sap ding, single te a ding bang ong tuatsak phot le cin maw, nang i tuan na ina khat a. Inn sap ding ina, a nek a dawn tawh, inn sap man tawh, a mei bill, tui bill te tawh hi leh, kha khat in bangzah bang a zang thei ding. Hi dan a maw, ei, te nai ci dan mah, a tuamtuam om maw. A tawm pen ding in, a tawm pen pen ding ngaihsun. Om theih ciang ding en phot nei. 6000, 5000, 6000 tawh zong kiom thei in teh. 6000 maw. A tawm pen pen bel 5000 tawh zong kichuai ta zo in teh. Chuai ta zo in teh maw. A tawm pen pen maw, cil zat mahmah. Omna le nek le dawn maw. Omna le nek le dawn. 5000, 6000, 6000 hi le bel hoih mahmah. 6000 hi le hoih mahmah maw. A yang bel a tawm zia a nopsan om deuh ta bel 20,000, 30,000 zong om ni lel maw ta bel. Tam i sum i neih zah a kizui a inn zong a hoih zaw kizong thei. Tua khit ciang a mei bel a tam zaw, pongman a kuama tek ina aircon kizang tek maw. Tua khit ciang mei tawh an huanna i cil nop zawk deuh le gas khong zang maw. Tua dan hi na. Tua bel 5000, 6000 pen. 10,000 le 5000 bang sang ding ina. Ai kia 10,000 le 20,000 bang inn pia kei phial le zong bel. Teng 5, teng 6 pen khol zo veve maw. A tawm pen teng 5, tu ei Kawl sum in maw, teng 5 bang bel kikhol zo mahmah in teh hoih taka nasem khat a ding maw. Lam khat pan a hi teng bang. Thai bang hi le TR visa tawh kipai thei ciang a. TR visa, tourist visa tawh bang kipai thei ciang a. Kei bang khangno pawlkhat bang Mali, Mali i cih vive sang in e. Thai bang, ei tawh nai pen maw, la kiciah pakpak thei. Ina, pai ding ina, laibu mah tawh pai ding ina, hi teng a nasep zong ding ina, khasima tetan in tu phial zong ina, kha nih khat vei ta tu phial zong ina, kha teng 6 cih pen kimat kihen la om lo. Tua e. Tua ciang a suahtakna la om. Ciang a nang zong na ut le zin thei lai. Khasum zong pen teng 5 teng 6 ci pen tu laitak a khuahun siatna tawh pen i nuntak theih limlim ding pen a thupi penpen e, nungta thei ding. Tua ciang a pek khat pek nih i khol zawh le pen tua pen a thupi pen hi na. Kha ve ciang Mali bang hi le ei mi bel tam mah na ven nop bel nop zaw maw, ei mi khuasung nuntak dan na bel kinungta thei ci ni. Kiom ngeingai thei ciang haksatna khat pek pom na. A yang a khat pen teng 10 le teng 5 kim, teng 20, teng 10 le teng 5 kim mah sang ei ve, teng 20 kim mah. Tua pen teng 20 bang sang le inn pia lo an pia lo hi ta maw. Ena tua dan piante bang hi le tua kimat kihen la om veve, work permit la haksa. Ciang a van lam tawh pai ding le paisa tawh pai ding le tampi tung e. Tua sangin hi teng pen tung hen la, pau thei diakte bang maw. Hi teng khawng a sem zaw le uh bel amau a ding a, gentehna Mali bang laibu tawh pai in a om suakte a ding sang a, tuate bang hi leh mailam a ngimna neite bang hi leh koimah zin thei nawn lo ding e, a passport si di ei ciam a. Tuni teng hi leh pen tetan tu le tam bei lo ei ciang a, hi teng a. Hi ei mi Kawlngamte bang tetan tu vive le le ciam a. Visa tetan tu a Cambodia khong pai zel, Laos khong pai zel hi le le nia. Tua pen, ya, ken zong tua thupi sang tua le living cost pen teng 6 khong hi le bel khas kum an inn pia an pia kei le zong teng 12,000 khong bang sang le bel amau a ding a nungta thei mahmah ding sok ei maw. Tua le khangnote bang ei le nang na deihsak khawng nia. Gentehna in a gam nang zin ding bang hi le, a budget uh pen teng 40 teng 50 hi ding in a. Suahtakna tawh kisai zong in a, khantohna ding tawh kisai zong in a, thei pen na api a. Nang i tua ciangciang na muhna tawh maw tua kha 10 le kha 1 sungah nang i muhna ah hi na. A diak a bel ei mite bel kiom nai kei na, Kawlte tam tham maw. Kayinte khong tam hi na. Tua ciang a tua tawh kituak in a nang i muhna khat hong gen dih ve le khangnote khong bang a ding in a opportunity maw, chance, a khong i khong a hanciam nongte a ding in a om hi ci a kipan maw le. Tua tawh kisai. Kei bang khangnote a dingin hi teng mun hoih sai, hoih sai in ka cih ciang maw, nasep nading e, a khong i tampi tak om, a sem nuamte a ding maw. A hiang pawlkhat pen ei mite ka hi ci et ciang, pawlkhatte ciangin a bangci ngaihsut uh ai tam thei lo, a thai a om ding ngiat pen ngaihsun thei lo maw, thei lo. Pawlkhat in bel i a pau thei khang ci khong mate, pau lap tuamtuam tam e, pau thei lo, ai kei leh i bangci nia, nopsa lo zong hi mai lo de, zong pi muh pha lo e, a poina khat a e, kipi muh lo lo e maw. Ina tua khat zong pa in te cing. Tua khit ciang nasem nuam khat, khangno khat a dingin bel, kei bel Mali tung ngei lo kai cia thei lian lun maw. A hiang hi teng mun a bel a khong i tampi tak om. Gentehna Thai pau thei khang, Mang pau thei khang i cih le zong Kawl sai tampi om. Ina tua teng mun a a ci khan, ci ni ei hi nasem maw, nasem a nen, kuang sawp bek ai zong lut phot ina, kei ngaihsutna bang, kei bang khangno khat ding hi leng maw. Lut phot ding tua tungtawn a bang a khong i om ding ci en kizong toto thei e. Sem lo pi a hi teng mun pan a, hi nasep a lian khat va ngah bau ding cih bel ei a ding a haksa ding e. Tua dan a sem leng tua tungtawn a mi tawh kimu ding mate, tua ciang a en zong i muhna ang tangzai to semsem ding ina maw. Ina hi Bangkok lian bang bel ken nasep zongte a ding, nuntak zongte a dingin, nuntak nading, zon nading tampi tak a khong i om sai, hoih sai. Tua khit ciang ko bang nidang bang, tun cih lai bang hi le sum pen i vak suk i vak toh ciang a e maw. Sum tampi bei cin a sum bei kian, lampi khat bek kithei a, gentehna i vak a le zong meileng bek ci dan ai kei le, mawtaw bolh bek tuang ci dan e. A hiang tua ka om om uh ciang a pen ka theih thak pen koi lam tawn leng i sum bangzah tetta, bangzah noptuam mate, tua khit ciang bang, lei lam zui ding maw, tui lam zui ding maw, tua khit ciang a laingka zui ding maw, tua tungtawn a teel leng e, ei a ding a tampi tak tua teng mun pan a e, i sum zat ding tampi tak nuam tuam ina maw. Tua ina zong, khangnote bang hi le gentehna nasep khong i zon ciang zong, tua i nasep zonna pen, i nasep zon zong a thupi zah a, i zat a tawm nading a zong e, gentehna sum bei a tawm theih nading a e. Tua tawh a nih ina hi ci a etkak ina, tua tawh tuat leng e. I sum zonna ahi ta leh, tua khit ciang i zatna ahi ta leh, tua a nih a hong kigawm khawm le gentehna i sum pen, i sum zonna zong, hi sanga zong kikhol zo zaw ding. Tua khit ciang ina, ei a tamzaw pen i sum beina tam cin tua tawh i nasep pen e, i lansia ding tawh kituak lo, i lansia tawh lem lo ci dan a pawlkhat in nasep teel thei e. Tua hi na a tawm zawzaw tua dan a teel thei leng bel nasep pen koikoi ah i om zong a nasep tam in a, khangnote a dingin bang om nading a hoih mahmah hi ci na ken mu e. Hi peuhmah hi. Tua ciang lam khat pan a pen nasem nuamte a ding a Malaysia khawng zong bel, Malaysia le Thai bang, ton bang kei bang, Malaysia zong sawt om zaw pian kei ciang a, Malaysia le Thai bang pen nasem nuamte a ding a nasep tam e. Om veve, Malaysia zong tam lua. A yang a ei mite pen ding a cin a, tua dan ci leng bel amau bang ciang mu tam thei lo, kipilsak khawng ci tam ai kei le, kitheisak khawng ci tam bel thei lo hi na. Sep thei la nei lo, pau la thei lo. Le nasep teel thuah lai ciang a. Nasep teel. Nasep teel lai lai ciang a tua pen ei a ding bang om peuhmah ding maw. Gentehna i teel nop le pen en nong neih nei ding e. En sep theih nei ciang a i sep theih lo khat pen en teel thei e. I sep nop khat en, i siam pen tawh en sem ding ci pen en kiteel thei e. En la i teel kei ding a la en siamna la nei kei lo maw, tua semna ming ci a la i sep nop pen ei siam lo lai ciang a. Ina, tua le teel thuah lai ciang a. Ina, a thadah lo te a ding a pen nasem nuam khat a ding a pen mun khempeuh nasep om ina. A hiang tua teng a ka kin khai ciang a, Thai hi leh pen a khangto nuam khat a ding maw, mi kim a ding hi lo. A khangto nuam a ding khat le mailam masuan tampi nei a, a vision tampi a neite a ding a pen passport tawh kiom thei limlim ai ciang a. Visa zong pen tun Malay bang pen kha sim a thuat kul e. Ni 30 visa ai ciang a, ni 30 a cin ciang thuat leng lauhuai zaw lai maw. Ni 15, ni 20 kim a pen kha i om den nop leh gamdang ah pusuak ding ina, a thuat piah limlim ding, tua ciang lut kik zel ding hi na, tua pen multi visa i phial zong a maw. Ina, a hiang a Thai pen kha 2 zong om, kha 3 zong om, kum 1 zong om, kum 5 zong om. Ei nang i visa deih dan na nang siau thei. Nam tampi om, student tawh ut maw. Tua ciang a khangno khat a ding bang hi leh, gamdang a khangto nuamte a ding bang hi leh hoih mahmah pen. Malaysia bang hi leh Manson Trade le Instapay ci pen na khat ten kibawl thei maw, refugee ten kibawl thei na. Tua pen a hiang a online khawng pan a sum hong lut ding hi leh, gamdang khawng pan a sum kikhak ding leh kingah lo e. En kithun thei na, en kizang thei. Malay sung bel en kihih thei maw. A hiang a, a khangto nuam khat a ding a pen tun Thai bang hi leh ding a cin a, bank account leng zong a dandan om maw. Sum nei leng kibawl thei mai cu. Malay bang leh sum i nei bangzah ta sum teng za phial, teng tul phial nei zong a pen bank account kibawl thei lo maw. Work permit nei leng bel kibawl thei. Ai ciang a tun hi teng bang hi leh student tawh zong bank account kibawl thei. Nau sung a bangmah na neih kei phial leh zong a lampi zong lecin bank account kibawl thei. Tua ciang na kisem thei ding. Tua ciang a khat ah bang a tourist tam ai ciang a, gamdang mi tam ai ciang a, tuate pan a i muhna mahmah hong tangzai ding ina, thu tampi kimu ding maw, thu tampi kikhinkhai thei ding. Tua ciang gamdang mite bang ina tun, kei bang ka hotel tun zelnate pen hostel hi na, kigiak ziau ta cin e. Ina, khan khat sung a mi li mi nga kilumte maw, ya ka den a thawpte hi na. Tuate bang hi leh ei pen khawl khawng i zit ciang a luxury dan a nop thei thei a kilum na ve. Tun gamdangte bang maw, kei hi teng a bang ang pai, kei a lih la nuam kai ciang ina, zan kai mutna pen kia ding thupi lo ina. Sia mau pen tua teng a gamdang mi mi a dim kei e. Ina a tawm bei thei thei a maw. Ina Kawlgam sum 10,000 le 5,000, 20,000 ci khawng bek a bei hi na. Ka cih na a tuate mahmah i muh ciang, oh, amau hi zah ta ci lai leh ci zong na pen i khut sung i hum tinten nopna khawng om e. Tua ciang khangto nuam khat a ding pen kei bang Bangkok pen teel huai sa maw. Tua ciang a gamdang bang a zin nuam ina vision a neite a bang hi leh pen Bangkok pen leitung ah transit gam ai ciang maw. Transit i a gol penpen gam ai ciang a, hi teng pan a Singapore pai ding maw, Malay pai ding maw, Vietnam pai ding maw, Laos pai ding maw, Cambodia pai ding maw, Asia sung bang hi leh sum tawm bei khia lua hi pan a. Hi pan a ding khia ding hi leng. Ai ciang i utna peuhpeuh kizin thei ci o. Ina, tua ciang a bel kei bang khangno khat in bel hi teng teel huai sa ing. Tua ciang ina kupai sipuai bang bawl nuam le zong ding a ciang a lampi tuamtuam om ci mai o. Sum i neih nak leh. Ai ciang a khangnote bang bel kei bang tha pia nuam peuhmah maw. Ina, tua leh tua tungtawn khawng in nang i na behlap nop khawng om diam? Khangno lam tawh kisai bang hi leh. Ka behlap nop, dena i gen dan mah hi lel kei bel. Khangnote a ding, nasem nuamte a ding ci ne, khangno khempeuh ci khang in maw. Nasem nuam khat a dingin. A khangno, a khangto nuam khat a ding a. Khangto nuam khat a dingin bel gam hoih mahmah hi ci tua bel thei. Ka om semsem ciang a hoihna thei. Tua khit ciang a khuin hi zong tampi tak om e. Ci dan a ei sep nop ta tantan e. Ei kal khat suan ding maw, kal nih suan ding maw, ei song phiat ding hi ziau maw. Ina haksatna ci bel mun khempeuh a om kawikawi e. I phul ding e. A hiang tua haksa cina sem kei leng bangmah sep lo suak ding e. A hiang a khangto nuam khat a ding nasep tam, bang hang hiam cih leh mi tam ngiat. Mi tam ngiat ahih ciang i nasep ding tam. Tua khit ciang den a i cih dan a en tawm zang nuam maw, tam zang nuam hi ziau lele, ei tung mah ei tawh kisai hi ziau ina maw. Tua ciang a khangnote a ding bang bel hong pai un, hong zin un. Tua khit ciang zong mi gam om dan maw, mi nasep zia en leng. Tua khit ciang ken bang tua nasep khawng zong nei leng zong e maw. Oi ka sak den a na cih dan mah ei mun dang gam dang khat i tung phial zong a e. Hih teng mun a en nasep khat nei hi leng e. Bang hun bang hun a a ki-en kik a kivan kik thei e. Tua ciang a nasep hoih khat bang nei ina sem suak thei leng zong. Hih teng a pen en loh ngan khat mate nasep khat a nei hi ding ina. En mun dang pan a a hun hun a kivan a kizinzin thei e. Tua zong i bang ci leh ei mite online ci nuam mahmah lai ciang maw, online pan a kicheck thei ci lai ve na khempeuh. Ei mite pilna nei mawte siamna nei. Tua khit ciang ina nasep a ukte hong pai un la hoih takin a hih Bangkok a maw. Nasep hong sawm un ci tua. Semkhawm ngeingai ni, a ci nuam zong hi lai. Hi ven. Semkhawm ngeingai ni. Semkhawm hun ta, sa maw. Ina. Ya. Tua leh education lam ah pai leng a leh. Gentehna naute bang sang kah ci aw. Naute sang kahna khawng e leh a lim mah hiam maw hi ei gam bel khat hi na tua e. Pawlkhat bang hi leh, tu Malaysia bang hi leh, sum bang zah ta nei zong a pen, amau kantat om e. Sang khempeuh kikah thei lo maw. Tua lam ciang a hih teng bang hi leh, gam bel khat hi na tua e leh naute sang kahna khawng koi dan hi. Gam bel khat hihna tawh kideidanna ci dan om vet kei tu ciangciang bang a ka theihna maw. Ina naupangte bang lamdang liang sang pen sang kah nuam lua, sang kah nopsa lua. Amau zingsang nai 7 a sang kipan e. A hiang zingsang nai 6 bang a sang pai nuam. Kawlgam ahih leh pen ei pen photphot a om kia e, nai 7 le lang sang pai ding zong kiphong kia e maw. Hih teng a bel, hih bel lo nitak bang ciang amau le amau a lam koih ina. Sang a nuamsa lua hi ziau. Ina tua pen Sani le Nipi bang om lo din nisim sang kah le ut uh. Kei bang ka tate maw. Nisim sang kah le ut ina ut lo bang hi na khong sawl in ut kei le. Tua na ut kei a le sang kah lo ding bang ci leng a tai letlet uh e. Sang nop a sak dan uh ka cihna maw. Ina tua zah ciang ai ciang a sang a bel nuam mahmah hi ding ci. Tua khat tua khit ciang ina kideidanna bel om tu ciangciang bang a om kei. Ei bang mun dang pan ko ka kahna uh bel Christian sang zong ai ciang maw. Ina siate bang ina hi leh amau hong theihpih uh e. Kawlgam mite i a haksatna khong thei ina ei bang i nu le pate tawh i kimu ciang na senpih uh hiam, bangci hiam mate. Naupangte ne le nuam a sa hiam. Tua khit ciang tha ka ngah mahmah pen siate na e. I tate i uk khong amau hong thei uh e. Kha thum sung a kah pen maw, nu le pate khat khat ang sam ina, na tate pen tua dan uk, amah pen lungsim tua dan, tua ci ding hi ci a. Tua dan ang gen thei mawk e. Ang gen thei in tua pen bel kei bang nakpi taka angtang, sang naupang khat tua sa a, kha nih kha thum sunga ang theihsak ci pen ei bang hi leh Kawlgam lama en pen siamahte kiang ka pen ka ta na etsak uh maw, a va kici kei e. A kici kei in tun amau pen tua hi lo, na ta pen tua dan lama uk, tua dan ama i uk pen hi dan, a lungsim puak zia pen hi zia ni na, zan lam ciang tua ci in teh ci dan khong e. Tua dan ang gen ina kei bang hi pilna sinna lama bel hi lama hoih sa mahmah e. Ina a sum a pai cih bel tua ko kahnate khong bang a tam man lua hi lo maw, Kawlgam sanga, Kawlgam a ci ni international school te khong sang bang tawm khat bang tawm man zaw maw, ahi hanga a sang cianga pen nakpi taka kikha ina. I a sang man pen bangzah kim khoi thei tam? Average ina. Gentehna nong kah nuam gentehna. Pawlkhat bangin nong ei mite pen en zong kikahsak kikan ngiat lo zong om e. Ciang gamdang sang ci pen ci piang mu ina ei kong kah zawh ding kei ci i ning tawh om maw. Ai cianga tuate a ding bang hi leh gen ding a lem leh tua khat ong hawmsawn leh bangzah kim khong. Baht teng nih le lang le teng thum kikal khong maw. Kum khat maw. Kum khat ai. Kum khat ai. Mi khat ciang a maw. Mi khat ciang. Teng nih le lang teng thum ci leh. 300 kemsak ve maw. Ei suma 300, 100 a tuah leng 300 maw. Ina tua sunga pen ama Sang a bel an ko tua a kahna sang bang an puak kul lo. Amah an na vak uh. Sang a hoih taka na vak uh. Amau pen sang a an vak dan zong hi na vak mawkmawk hi lo in a, cidamna tawh kituak ding. Gentehna singgah anteh ci dan a kipan a e. Pe diudeu in tua an zong amau limsa mahmah naupangte bang. An zong limsa mahmah in a, sang a an lim ci ngiat uh e. In a, tua khit ciang sang pen tua lo, teng li le lang khawng, teng li le lang khawng zong min maw hi na e, ko ka kahsakna gei a e maw. In a, tuate bang bel hoih mahmah, hoihsa mahmah in sum neite a dingin maw. Tua ciang hih pen tua ding a na gen keu pen ahi ve, kei bang thupi ka sak pen. A siamahte na, a sang naupangte dan thei. Amah bang lam uk ding. Amah bang lam uk maw. Amah pen hi, amah pen tua ding nam hi. Amah pen makai ding nam hi. Amah pen tua dan ding nam hi. A lungsim buak na tua dan, tua dan hi, tua dan hi ci. Na. Khat vei ciang ei Kawlgam bang hi leh siang gen leng. Siamahte ci dada nu le pa na leng in zong i tate dan kithei lo e. A bang hi hi na hi hi uh khawng kici lo tak e, amah uk khat sem le pen. Oh, nang hi uk maw hi lam a pai uh cih ding lam a hi lo zan. Na, a kimang lo ding vive sem cia kipan e. Ina, a nu le a pa mahmah i tate i dan pen kitheih sawm ngiat lo, zong kitheih ngiat lo ina. Tua pen, Sia Jem Pau Pui in a cih khat pen bang hiam cih leh, naupang khat a neu lai lampi man tonsak le cin a, tek dong lampi a lo ding a cih pen en thuman thutak bang a le lampi man cih pen ei bang a le en tua ding a kingaihsun ziauziau. A yang a Sia Jem Pau Pui in a gen keu khat. A man bel public a gen nai lo dan hi ka lawm in a maw. Video sung khawng gen nai lo dan hi na Sia Jem Pau Pui in a cih pen bang hiam cih leh, naupang khat a neu lai lampi man tonsak le a cih pen ci. A neu lai lampi man a cih pen maw, ama a ding a lampi man ci. Tun ei mite bang hi leh i tate pen en hoih i sak pen nan en pat pah e. Tua ei hoih i sak pen ama ding a hoih lo e. Hoih lo zong tampi na om ina. Tua lampi man a cih pen nu le pa hoih sakna hi lo zaw ina. Tate a ding a a man maw amau i zuih ding, Pasian i a piak amau zuih ding, a nuntak zia ding pen. Tua a man theih kansak a, tua dan a i pat ta i kalsuanpih pen tua pen naupang khat a neu lai lampi man tonsak le ci a, tek lampi a lo ding hi. Ci e. Cidamna ama ai ciam a. Ama ai ciam a puk nawn ngei lo ding e. Ama lampi a, ama a ding a a man penpen a i puak lam a. Siang gen leng, cinate bang zong, lutang na khempeuh, natna khempeuh pen pala ta kikuh thei lo e. Luna dai gu tungi de bang a, sinet, bang a le, kuh lo mi a bu ma. Tua ciang khangno khempeuh zong sun mah kibang matsak khuan om lo e. Kibang ngiat lo e ciam a. Tua ciang a amau a ding a i pai pen, lutang na khat pen, ama lutang natna ding, zatang pelian pen, ama pen, ding a dan bang hi leh. A cin natna dam ding, a lutang natna dam ding. Tuma naupang khat zong ama nuntak sungah a zat ding pen. Ama kalsuan zia ding pen, muhsak in a tuan kha leng pen. Ama lungsim ai ciang a cik maw na aman lampial nawn lo ding e. Ina tua bel gen in kei bang thang a maw. Tua pen Finland tun tua le tua na cih pen Thaite na Finland education limtak a la om kei ve. Finland bang amau. Kum khat sung lai bangmah hilh lo e. Sang kah ci lua. Kimawlsak cip. Kum khat bup kimawl. A kimawlna pan a en ina hih naupang pen leadership ding hi. Tun i neu lai khawng a bang naupang khawng pen mucukah, i mucukah khawng a zong khat i nung khawng kizui luailuai e. Khat i cihna kigamta maw. Cih khawng pen amah pen a taktak a amau zong kitheih lo hang a amah pen makai ding nam na hih tuak ahi ve. Cia kim amau pen kum khat bup en cik ina kimawlmawlsak, kimawlna nam tuamtuam ina tua teng amah pen management lam na khawng a peh ciang a mah le naupangte bang na peh ci la. Hi ciang lam toto tuate a peh manlangte bang oi amah pen management ding hi ei. Cia kipan e. Khentat ina tua kum khat a cin khit ciang a pongman amau i laisinte sin a hiang a tua tengah makai ding nampa pen amah i subject sungah makaihna tawh kisai subject khat guang beh. Management te le management guang beh. A neu pana pattah to maw, kum 8 pana pattah to ina. Ka cin omna ah Thaiten zong tengah nong gen ciang khat um banga thei ci pen Thaiten zong tua education system pen lamah mah ai khatam maw ka cihna khat om maw. Kei bang sum neite ahi zongin ah nu le pate bang a thahat laite bangin ah i tate pen kum 10, a tawmna kum 15 ciang bek ai kei le kum 14, 13 ciang bek ai zong pa uan cian hoih mahmah, kim le pam hoih mahmah. Pilna a thupi ngiat, a thupi sak ngiat. Tua ciangin ah kammal hoih a zakna mun. Kim le pam hoih ah kum 13 ciang bang khangsak leng pen lamtuk lampial nawn lo na ci kai ve. Amah le amah kiton khawm thei ding e. Tua pen sum a nei kei phial zongin ah tua dinmun ding pen nu le pan pen i si dek phial zongin ah hanciam in ahi leng 13 khit ciang amah le amah zong sum zong thei ding e. Sangkah kawm khawng ah zong maw hi lam khawng ah Thaite tua dan hi lo maw. Ina tua ciang 13 ciang bang pen amah a puk nawn lo khop ding a Pa Wen Cian kim le pam hoih i kim le pam tampi hong sai ciang maw. Kei bang mihaute ci sangin zong mailamah tate a dinga tate hoih nadinga khitui luanga thu ngena hanciam kei sangin ah i tate a neu lai-in ah kum 13 ciang bangin ah i nek in i nei kei phial zong i nek ding om kei phial zongin mare a lim a lim a lim i zo kei phial zong i tate a dingin 13 ciang bek bek kum khatin teng 200 teng 300 pen kizong zo le lo me. Hanciam te ta dingin ah tua khit ciang amau le amau hi ta hen i ci phial zong amau le amau ngaihsun thei ding e. Ina tun bang no na tate uh bang a ci tam thei lo ina na khong pen huhhuh ding khong ut lo e amau. Gamdang sangkahte amau le amau in hih nuam e. Na khong tau yu mu nei e. Na amau vai pen amau pua nuam maw. Ina ei hih uh ding khong a ngawl mawh dek lo maw. Tua pen kiletsak nai lo na kimuanna amau le amau dingtang nading ci khong pen gamdang hi hang amau tampi tak na kichuang ve inn pan a kihilh lo hang a sang pan lim tak a amau vai pen amau puak ding ci khong. Tua tu kisai nang i muh behna khong gen dih ve. Nu le pate bang na thapiak nopna maw. Gentehna na tua na tate bang tun nungak deng a na cia kha 3 khit ciang amau dan khong thei ziau ina cia kipan ina. Tua ta nei thak dingte bang ci nei. Ta nei thak dingte sung ina nau neite bang hi leh. Tuate bang a tate uh pen koi danin pai leh. Tua ciang ina pisatna lam a mede. I nu le pa lam pan ina ei piakkhiat nading dan maw. Tua dan khong bang hi leh zong piakkhiat huai hanciam huai cia kipan maw. Nang i muhna tawm khong advice dih ve. Ta nei khinte hi ta leh maw, a nei lai dingte hi ta leh. Hi leh nu le pate lam pan bel i tate tung i piak theih pen pilna e. Tulaitak pilna cih ciang en pilna va pia kei lun dena na cih dana pilna a zon hun laitak a mete sang hoih ai kei leh mun hoih a kah a i sak pen tua me ei i piak theih pen e. En ei pen ina va hilh kei ina cih pen ei i hilh dan zong kibang lo i cia maw. Hi na amau pen mun hoih a tun theihna ei nu le pate na deihtak a a nung pana sang hoih mun hoih i kahsak zawh nading tua pen hanciam huai maw. Tua khit ciangin a nihna i tate pen ken bang kai a det ciang e tate thumang sa mahmah e. A taktak a naupangte maw a thumang lo pen ei nu le pate. I tate nu le pate ngen ngiat e. I theih lo hang maw ong ngen ina khat vei ci khin leng i taten ciamteh siset e. Ciamteh siset i gen khit pen amau ciamteh ina a ciamteh lo pen nu le pate hi zaw e. Khat vei gen leng khat ci zel, khat vei gen leng khat ci zel e. Tua ciang naupangte na bang hiam a zuih zawk ding zong kithei lo e. Tua ciang a nu le pate na i tate pen ei cih dandan a gamta ei ong cing uh e. Nisim nisim a i nuntakna cin e a tawpna i kam tawh i pau kei zong a mi tawh i kiho dan e. Kei bang ka tapa a neu pen bang hi leh kei mi tawh phone khong kiho thei ka cia ka phone kiho pen aman a ngai lo ka sak a le e. Khat veivei ciang cing thei e aman ka pau dan khong cing thei na. Aw ka ngaihsut ciang aw i taten pen ong en cik mahmah na ahi lam phawk maw. Tua khit ciangin a tawm a tam e amau zakna ci ni e kam hoih pau ding mate. Tua khit ciang thu hoih gen ding, thusia peuhmah amau zasak lo ding, theisak lo ding maw. Amah naupangte pen siangtho mahmah i cianga a kikhum pen khempeuh amau a khumkhum e. Ina a genkhiat lo hang tua i cianga kei bang naupangte tawh kisai a pen nu le pate na i piak theih pen pilna i guat hun laitakin i neih zahzah tawh ci ni, i neih zahzah, i hih zawh zahzah tawh nakpi takin a sang hoih. Tua khit ciang mi mun hoih ah koih zo in hi leng maw. Tua pen nu le pate i hih theih pen a gol khit uh ciang tua dan a i va koih kei nop hang zong amau le amau hi ta ding e. Ei i cihna khong amau zui ding hi nawn lo e. Tu laitak hun lian ci ni, den a na cih dan ma kum 40, 44, 45, 46 hi le zong i gei a ut ding hi nawn lo e. Ciang maw tua hun sung teng a en leitung pilna ahi zongin siamna khat peuhpeuh mate amau i kivakna khat peuhpeuh lamah i hih zawh nading nu le pate tua hanciam huai. Tua mah bangin a thupi penpen, tua sang a thupi pen zaw ah nisim i nuntakna i tate tawh ei a om khawm i cianga i kampau dan, i gamtat dan mate. Tua pen ei pen nu le pate nakpi takin ei le ei i kipuahphat a i kidop ding tua thupi sai. In tua khit ciang den a i ci kimawlna lam tawh kisai e. Ko naupangte bang hi leh Kawlgam a ci ni ei, amau pi hun zong nei e. A hiang pi hun cihna zong kimawl melmel lo hi le kilawm amau maw. Hi teng mun cianga pen a siate na pi pen e keng ka nuih a za lua, eng sa omsak e, homework omsak. Pi maw, pi homework om. Ina tua pen pi homework om hun ciang. Pi homework om hun cianga amau pen. A tua pen e, pi homework, a tua homework ci ciang ei theihna homework te pen lai a kia ding tua ciang siate kilak e. Tua pi homework no koi dana hi ding ci le amau pen, tua pen homework hong kipia cihna a siate sawl pen, a siate mutak kei le hih suak e. Hih pen ka homework uh hi ci. Ina tua pen hih khat lam pana amau a khan ding hun laitak e. Ai cia a pumpi a dinga a tat hun mahmah laitaka amau pen tua dan e, a pi na tawma homework om in tua pen a nei mawkmawk hi lo na bawl mah ung ci le tua a siate nong thei ding hi lo e. Ai amau pen tua pen a lungsim sung uah siate nong sawl laih ciang cina sem ina tua pen, bangci dia mi muhna muh lohna cih sanga tavuan a kipia khat pen a zawh dong uh sep nopna maw. Tua pen a siaten guan zo uh sa in tua pen zong thupi sa in. Tua kicia pi homework bang bel kei bang ka theih cil bang ka nuih bang za kei e. Ina a hiang amau pen a hi ding mahmah let khan e, man sa mahmah e. Ina ka zawh mateng mau cina hih tiuteu e. Tua tua kisai in tua a pi homework te khat khong gen di ve le. Aw, pi homework maw, amau maw. Tun amau bang le basketball e. Basketball lai cianga tun ko bang basketball tua a tainte e. Tua hi dan a tainte le ina tua basketball ah nga vei khum ci dan e. Tua pen amau tua piai ciang amau dong hih tangtang sok. Hih tangtang. Ya. Hi peuh mai i gamdang denga ci pen e. A thupi mahmah lai khat a pen i tate pen ei tawh cik bangzah taka tate pen ei tawh omkhawm ding i ci zonga pen a tawntung kiomkhawm zo. Tate ei kiang ut lo thu khat. Ei na leng zong i tate tawh kiomkhawm zo tawntung lo ding e. Cinumna ahihna khempeuh pen ki-encik zo lo ding. Bangzah takin i control nuam phial zongin ah, i uk nuam phial zongin ah. Tua i cianga bang hiam cih leh ei tawh omkhawm tawntung zo lo ding ei cianga a lungsim puak zia dingah a lampi man ding, ama pai zia ding pen limtakin ah kalsuanpih leng ei om kei leng zong a tuntun na om au pen amau a dinga pen nak pen amau khentat thei khin e. Tua dinga pen ei lam pan nu le pa lam pana bang kei bang i hanciampih ding maw. Neu lai a ta pen ei bang na pen a siat cianga kinungpil zel e. Ei mite pen. Ina tua sangin ah i tate pen tun Nu Sung Biak Sungte bangin amau ci pen 0 to 8 cina. Kum 8 ciang maw. Pian pana kum 8 ciang pen a thupi pen pen leitunga thei ding zah pen 80% bang thei ci maw. Tua hun sunga 80% bang thei cianga tua dinga pen ei lam pana hoih taka i nu le pa ina i panpu ding. En i panpu zawh kei le zong a panpu theite mah deh a siamte pen hoih taka enna khat ding hi na. Thupi ei Bangkok banga ei sum neite ei sum ina a hanciam nuamte tate masuan ding mailam ah tate ni mawkmawk suaksak nuam lo ci ni. Ina i nu le pa khempeuh in zong tate pen ahi ziau a suak ding kawm a ul lo e. Ina tua tengah a hanciam nuamte a dinga bang dinga cih dana kibang zong ka a huai sa ing maw. Thupi sa ing. Tua leh a tawpna ding i ci ni na. Ne zong cing toto ta ina. Ok. Ina a tawpna ding a bang cing hiam cih leh hun nong piak lungdam mahmah ina. Mailam ah zong ya kimu kik zel ni na. Ei mite Kawlgam a omte khangnote gentehna gamdang zin sawm laite a kipan ahi zongin ah tulaitak bang Malaysia om khinte bang hi dong kiciah kik thei lai ciang. Tuate a ding bangin ah Thai nuntakna tawh kisai in ah dinga cih dan i gensa beh i gensa teng hi in ah nang i thupi na sakna le sephuai na sakna a tomkim cin hong gen kik in ah tua ciangin ah tuni mun tom gam tom a om ei mite kiangah thapiak nopna cih sangin ah hopihna maw. Something hong nei inla. Tua ciang ken tawm ciang gen ning khup leng mata. Tua dan ci leng ei ve. Lungdam mahmah ei. Mun tuam gam tuam a ci ni, mun dang a om maw, ei mite tampi tak i ci a dam a, i ci a dam nak a leh tua pen kei ngaihsutna bang hi leh a manpha hi ziau e. I ci a dam nak leh na kisem zo e. Tua hi ciang a i cidam ding, na sem nopna lungsim i neih nak leh koikoi tungah zong na a kisem thei. Na sem peuh leng bang thu bang thu ahi zong i tuntunna ci ni, na sem lo khat sang a sem khat kipakta zaw e maw. Ina tua cianga na sem nuam ta ding ina i tuntunna na sep om ina a diakdiak ina Bangkok bang hileh i cihsa mah banga mi tam ngiat ahih cianga na sep tam ina a sem nuamte a ding ina, Mangpau thei lo, a Thai pau thei lo himah ta se leng Kawl pau thei ina maw, sepnopna ei lungsim sunga sepnopna lungsim nei leng pen na sep ding tampi om ina, lau pipi, ling pipi a gamdanga i om veve maw, hi Thai ahi le zong pen, ei mite tampi tak paihuai sa ing. Amah, i teng ahi le bat yaih ci om maw, tuate khong bang hi le ei a ding hi teng mun a nuam taka suak taktaka kiom thei ding e. Kimat kihen ci om lo ding ahih cianga maw. Tua hi na, tua zong pen nisima kisit hi sam lo e, khat veivei bek a kisit e. Tua ahih cianga, a khui zong tampi tak om. Tua khit ciangin ah nasep ding zong ei sepnopna, ei pilna tawh kituak a tampi tak om e. Sum neite a ding zong om, a nei lote a ding zong om e maw. A niam pente a ding zong om, a sang pente a ding zong om, pilna neite a ding zong om, a nei lote a ding zong om in ah, nasep a namkim om in ah, om a nop mun le tua khit ciangin nasep a tamna mun khat hi. Tua ciangin ah i lunglut a le a kuamah tek maw, khat le khat kiho diamdiam in ah maw, kizom in ah nasep ding tampi tak om kha ding hi cih tua. Tua teng gen nuam hi. Ok, lungdam mahmah le, nong piak lungdam hi na. Tuni i genna tungtawn in ah, U Nuam in zong thu tampi tak kei bang ka phawk thak tampi om hi, i tate masuan ahi zong in ah, tua ciangin ah ei Kawlgam mi gambel khat hihna in zong teng a cih dan in ah sum bang a thalawh ding hi leng zong thalawh veve ah sum zong kingah ding, la kikhangto ding. Nasem nuam khat a nasep om maw, a hiang a teng a cih dan a sep theih la nei lo, pau la thei lo in nasep tel nuamte a ding a bel hong haksa mahmah ding maw. Tua bel Mali, Thai bek hi kei, Mali bek zong hi kei, mun khempeuh ah sep theih nei lo, pau la thei lo te a ding a nasep tel te a ding bel koi gam koi gam a nasep a om lo maw. In ah na mai a na ngah ding sep ding a na muh khat leh, nasep hong kipia khat pen limtakin semto, a semto nuam khat a ding, a hanciam nuam khat a ding pen Thai pen hoih khia lo mahmah in ah, nasepna bek hi lo in ah khantoh nading zong tampi om maw. In ah pinya i zong tampi om. Tua ciangin ah khangno khat zong hi teng ah na sem kawm a, pilna khat sin nuam ahi zongin ah tampi om, a khuanlan tampi om. Ciang gamdang zin nuam hi le zong a khuanlan tampi om. Ciang a Taiwan tak a om ding hi le zong visa nam tampi om in ah ei tatna hi zahzah mah le tampi om ahih manin ah, try huai sa mahmah ing cih zong pen kei bang ka muhna hi maw. In ah kei na leng, kei na leng a ut maw. Thai kei na leng a ut hi na, suahtakna kawm a pen i sum zat zong pen Mali tawh kikhai mahmah maw, Mali tawh kikhai mahmah in ah. Sep theihna le zat theihna le khol theihna le suahtaknate a pen Mali khawng tawh tehna pen tam, percent tam zaw pekpek maw. Tam zaw ahih ciangin kei bang, thupi sa ing cih zong ken hong gen nuam ing in ah. Tuni hun hong piak lungdam mahmah hi, ka kihona sungah zong no a ding in ah, kilawm lo khawng om le zong maisak un la. In ah khat le nih phattuam nading om le mah hih pen information ahih ciangin ah, hih information pen mi hong en 2000 3000 lakah khat le nih in manphatna na ngah hen la, tua tawh kisai in ah Bangkok bang pai ding in ah business golpipi khawng bang hong hih sep, na sem nuam mahmah napi in ah Thai a lem tam maw, a ciang ngaihsun sunte bang in ah tampi tak mu beh a om maw. Tua ciang na theih nop le zong kei ahi zongin ah, U Nuam ahi zongin ah kidong thei maw, mai lamah tampi kidong thei in ah koi dan a sem ding, tua le ken ka theih kei le zong lawmte khawng ahi zong mah hi dan in ah, i sep khop ngeingai ding cih zong gen phapha nuam ing in ah. Podcast hong etsakte tungah lungdam mahmah ung in ah, mailam ah zong hih dan in ah podcast i bawl zawh tawntung nading in ah nunglam khawng ah zong hong kihelte mah le, pek khat pen i hong kihelte hong lungdam mahmah ung cih zong pen online ah a min tawh gelh cih pen ko a ding ah bang a le lem lo zaw ahih ciangin hih video podcast a tawpna ah mi kim in zong a tawp ciang ki-en lo ahih ciang maw, en sunsun pawh kha hong en taktakte mah in ah tua dan hong support ahih ciangin tuate i theih ding in ah lungdam mahmah ung. Min le pawm ta bang lo nawn kei nung in ah lungdam mahmah ung in ah mailam ah zong, hong kihel nuamte zong, welcome mahmah ung cih zong gen phapha ung cih zong tua tawh tuni kihona a khawl bah hi lo diam. Kei zong ka vanleng nai 1 le lang leng ding, tun 11 le lang san ta in ah vanleng kuan ka pai kul ta in ah maw. Ok. Tua tawh khua buai lo deuh no. Ai, hi ven. Lungdam e, kimu thei. Lungdam mahmah e. Mai kha ciang kimu kik nei. December kha kimu kik nei. Hi ven. December kha ciang pai uh tua hi leh. Pai kik ding. Tampi tak a lem zaw ding. Tua khit ciang tua den a e. Man tam de. Education tawh kisai. Zomi in, Zomi om nai ko nge. Tua ciang. Hi mai mate. Tua khit ciang den a education pen ka behlap kha lo, tua pen ei naupangte a international school ci ni ei maw. College a sangte a ding e. Sang hoih lua, ken tua gengen naupangte kiang. Naupang ka cih ciang tangvalte kiang maw. Amau pen e bangmah sem lo ngeingai in tua sang a, sang join le maw. Scholarship tam lua hi tang a. Scholarship tam in a maw, tua pen maw, scholarship pia le hi hi lai ve. A sang sum khempeuh free. Tua pen e, a kha khat a nek ding maw, 10,000 le 5,000 pia. Pawlkhatte ciang a 10,000 pia. Tua pen kha sum sang hi lo maw, a ci e ken. A tua hi teng mun a, Kawlgam a, mun dang a na mawk ko maw sang pilna la ngah ding a, sum la ngah ding maw. Tua kan a hoih om ding maw, ci e. Tua zong a gen mangngilh mangngilh tua zong. Tua zong a kikhum, a kikhum ahi si tun. A kikhak nai lo pi. A pa pa khin ahi ve la tua zong. Hi lo. Ngah lele, ngah lele. Hi zong information lele. Kua pen taktak a tua dan ding hi zaw ahi ve keu dan ding. Tua na gen teng zong a hi dan hi ziau a. Tuna ama khangnote bang hi le. Tu. Ta pen tu, bang khat e tu, tua ka theih AIT khawng a bang maw. Tua khit ciang a hi university tampi tak a ei mi a kahte maw. Tuate bang hi le amau kha sum sang bang e. 10,000 le 5,000 bang sang, inn sap 2,500 amau kipawl khawm thei e, cia 2,500 a 3,000 khawng tawh sap thei e. A nek uh a tawm a tam penpen bang teng 5,000 bang bei ding ci o. Tua pen sang kah khat in sum a khak kik thei e inn ah. Tua. Kei hong tuakta ding e, kei hong tuakta ding. Tua i ciah tua pen pel lo maw, thupi mahmah ka cih ciang tua den a i education gen pen naupang note hi na tua pen university maw, university tan 10, tan 10 hong khinte a ding maw, tua pen a khuin hi teng a tam lua. Tua i ciang a gamdang pai ding, US pai ding cih pah kei sang e. A hua lam la tung nai lo i ciah tua kawm a zong ki try thei lele. Tua i ciang a hi teng a college mun khat peuh tua scholarship ngahna dia hoih taka try. Tua khit ciah tua kawm a gamdang sang khawng mate zop beh ci dan hi ding in a, pawlkhat khangnoten pen ei teng mun pen neu et pong mawk in a om theih dian ngaihsun lo e. In a visa lut pakna ding ci dan a ngaihsun in a, a US lam ma sawmte ta e. Kei bang tua na sawm kawm hi kah leu cin kha sum sang hi uh teh. Pilna la ngah ding, kha sum la sang. Tua khit ciang tua sung panin ah no mipil bangzah tawh kimu ding. Lawm pawlkhat ngah ding e maw. Tua teng pen sum zin hi maw. Tua teng pen no dap pha kah toto ding tua ciang. Manpha lua hi tua pen hanciam un a ci e. Tua ciang a pilna nei tan 10 hong khin a Mali khua paite zong kileh kik un la. Kileh kik un la. Hi teng mun a try theih tampi om. Online pan zong kisiau thei maw. Online pan zong siau. A lem a le hi teng mun a pai sang kah kawm. Tua kawm a full time hi sam lo ven tua kawm sum zong kizong kawm thei e, online pan zong sum zong kawm, sang la kah kawm, kha sum la sang kawm ding e, tua kana na sep hoih om lo. Ka pen ka nong pai ngeingai nang e. Hoih, Mali pan ken na tua pen a thupi pen pen gen kha kei zezen tua pen i te khangnote gen ci tak a ka gen hi kei maw. Sang siau ve vuai den keng pai ka muh khempeuh sang siau vo, sang siau vo ci ci e. Kei nangawn bang a siau nuam e. Bang hiam cih leh ei en siau leng ci i tate zong kiom thei. I zi i tate, zi le ta neite bang hi leh a zi a tate tawh om khawm. Tua bel kei nong cihna hi. Zi le ta nei om khawm tua pen maw a tate international school a kah le maw tua teng a sang a kah kawmte hi leh 50% off. A tate a ding 50% off. Tua le bel bang ka te ko leng ce, ka zi ka ta tawh. Te lo. Tua pen omna pia tua sang huang sungah an nekna khawng om pah maw. Tua pen hi ei a pualam khawng sang zong te ta zaw lai. Tua a sang huang sungah zong sum kithalawh thei. Sang huang sungah zong sum kithalawh thei lai. Ka zi tawh pai ning e. Pai o, tua. Tua hi, a khui i om lua nungak tangval.